Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan khawfni Miqyaer-euq nanrma nanrja nae khoer tiqkawv lof parya mawr-eu coer-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Facebook paw nae hawluf-eu cawq maernmr saqlaq saqlaq ma yawqha navluf maqaer arlawq. Iqnan lafnyir paw nae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-eu yawqha navluf maqaer, uqsawq paw laqkhaq caer-awr laer dawqcawq puq ma arlawq. Guiqlanq huiqma te yawqha navluf Facebook paw nae hawluf-eu yawqha navluf khawf shar mawf mir-a arlawq. Nawmaf hawngae tersar hawr-eu guiqlanq dawqmaeq ngae yaq-anr khawf maqaer aqjox ghae nya laer bofkhof naeq laf gar khawf noeqtmq ma arlawq. Teumirnae iqnan car jaceuq gar maqle anr siq khoer yawnymr nymr laer guiqlanq taeq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, iqnan nawq nanrma nanrja arnan lafkhoer ngaq-anr maqhaw gar jir anrlar-awr nae, Miqyaer-or, tiqjeq maqmr maqshar siq khoer nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr sar nar ngaq ma nae jawr nae siq-aer naeqlaf siq. Miqyaer-or, iqnan car jaceuq gar maqaer, nawq-eu yaerbof yaerdawq ya narhaq gar maqaer, Miqyaer-or, sarkir kaq-eu deuq maqaer, Facebook paw nae hawluf-eu deuq yawqghaq navluf maqaer, iqnan gar larkeuv taq yawqghaq navluf maqaer, lar-eu hawr of ir-eu maqdur ni yawshawr sar nawr zanqler paq-aer, nawr nae ya-euq paq-aer jeq nawq yaerbof yaerdawq ngaq-anr ma daefzir-anr panmaeq naeqlaf mae laer noeqtmq ma. Iqnan lavshuq saqlar-eu jeq maqmuiq maqdzae dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-euq maqnae taedzae ma. Miqyaer-or, iqnan guiqlanq shar-eu danqbae gheurcae arsaq saqngae keuvni nawq-anr lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Car jaceuq armawr yamq bifnaeq ma arlawq. Ma arlawq. Aqduimaf car nae jaceuq gharduq tiqkawv lof-aer tur-awr nae Miqyaer jaceuq kar-euq arlawq. Tiqkawv lof-aer tur-eu de. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr laer car Miqyaer jaceuq ma. Lafkawr taer taer Miqyaer jaceuq kar-euq. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer maqnaeq ma. Jaceuq dawqkawq deuq yur-awr, Sanqpaq Miqyaer maqnaeq ma. Miqyaer-or, yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq maqnaeq ma. Miqyaer-or, yawzeu baw nae, jaceuq dawqkawq deuq maqnaeq deuq gharduq saqlaq maqbur dawq nae bi sar-awr lar-awr aqkaq, lar-awr aqkaq Kalizaq gharduq arlawr, hawjeq saqlaq lar nae bi sar ma. Lar-awr aqkaq Kalizaq lafkhoer baenae yaerbof dzaw-awr nae, lar-awr mirkhanq bae ghofler luf gar arlawr, binyaef-awr nae nymq mr kawq lafkhoer jawrluf-a laer aerluf mae arlawr. Aqduimaf heudeuq gharduq guiqlanq bi sar ma. Saqlaq lar nae guiqlanq bi sar ma arlawr. Ardawq bae ghaq saqlaq maqbur dawq-awr naeq ma. Guiqlanq shar ma arlawr. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Yawqjeq navluf lafkhoer uvlanr ghaq nawr mae, Miqyaer-or. Yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu ghaq nawr mae. Ghaqler-eu shuir uqkhov pyeuf-eu ghaq nawr mae. Nawq-euq tsawrmyanr tiq myanr taef-aer yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq mae, Miqyaer-or, guiqlanq ma. Mawr garma-anr noeqtmq jeq bifnaeq laf-eu, aerni mur lof-aer gardzaq garkawv lof pyeuf-eu yamq-anr, Miqyaer-or, ngamaf noeqtmq khar za guq-aq nawr tiq ghaq taef mir-a. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de, guiqlanq huiqma aqmyanluf nawr ngaq ha nae jawrnaeq laf-eu, aqnymr aryamq tiq yamq zmq-awr nae, aqgar yaerbof dzawzaq deuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw ma. Miqyaer-or, yawshuif deuq-eu gharduq ABS 4, ABS 3-anr maqaer, ABS 6 deuq-anr maqaer, Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq. Aqyawf aqyawf Miqyaer-or, nawr kur-awr nawq nae tsaqtsov tserdov-eu tsawrhaq pyeuf-eu lafkhoer, haeqgar yaerbof dzawle nyani gharduq, aqyawfmaf-anr nawq-eu tersar bi gaq lawq Miqyaer-a. Aqyawfmaf-anr nawq-eu tersar bi gaq lawq. Ghawqmya ghaq noeqtsaev taq-euq mae, yaerbof dzawle ma laer. Nar aqnymr heu-euq yawkaq-anr guirdeuv deuvlar-eu nuima lafkhoer caelar-eu ghawqmya jeq-anr yatanq puq ngae tiqjawr, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae ghaqler nyani aqyawfmaf-anr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr siq. Miqyaer-or, khoernav maqtser ngamaf noeqkeuv duidui mir-a. Haeqgar dzawluf-eu yaerbof dzawzaq deuq-eu khoertav khawf ni-a, guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeuf nyani yawqghaq navluf nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yawqshawr saflar nawr yawqghaq naeq yawq nae jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr. Ngamaf sanqbof yapan-eu yaerbof yapan-eu aqjox pyeuf lawr maqsiq. Aerkhawf nawq-eu lafkhoer anaeq ma Miqyaer-or, nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq, nawr nae ngaeqtaq-eu jeq aqmaq pyeufler ni maqghae nya. Ya pyeuflar-awr ya byanlar mae. Ngamaf har ghaenya lof-aer ngamaf mr ngae tiqjawr, nawr khawf ni-aq nawr har ghaenya lof-aer nawr mr mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, nawq-anr laf anaeq ma de. Yaerbof dzawzaq yawshuif deuq maqaer, yawoer deuq maqaer, yawqghaq navluf-eu khoertav nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf-awr gar mr naeqlaf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Or, uqmir bae ngamaf gar-awr nawq-anr tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqsheuq mar ma. Nawq-euq tsawrmyanr yawqyawq baw lafkhoer nawq-anr tanqshar ma. Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq lawr, lar-eu meuq-eu mirkhanq maqaer haeq, lar-anr jawr nae nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr nyani, aqyawfmaf mrluf sharluf gar lavcoeq-eu jeq jav-eu baqdanae, Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr nae nawr aqyawfmaf-anr nuima-anr bae toeqciv-awr nae ghaqnaq biza-awr nae nuisar of-eu jeq bif ya lawq. Miqyaer-or, haeq aqyawfmaf nawmaf-eu, nawq-euq mirkhanq huiq-ir manrni mrluf gar haeq yaerbof yaerdawq jawr-ir-eu, lar-eu meuq-eu mirkhanq-anr bae jawr-ir-awr nae lar-eu meuq-anr bae ghofler laer gar binyaef-eu baqdanae Miqyaer-or, yaef ghaq byan nga jeq Miqyaer-or. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr jawr nae aqyawf ha-anr bae nuisar of-eu jeq bi ya mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, nawr-aq yawdoer jeq nae yawmuiq bi dovlar nya mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Miqyaer-or, teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Haeq gar lar-eu meuq mirkhanq-anr bae jawr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq jawr-ir-awr nae aqyawfmaf shaqluf khanqluf-eu gar maqaer Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeq lawr. Aqyawfmaf teunav nav-aer-euq maqya noeqshaq ni Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeq-awr nae sanqpaq sanqma nawr gar mrnaeq nya mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf ma ya noeqshaq-eu maqaer haeq, aqyuif aqnyir deuq maqaer Miqyaer-or, haeq ngamaf heugar jawr-eu meuqtaq meuqjawr deuq khawf guiqlanq shar caw geuf ma Miqyaer-or, har cawba ghae nya gar nae cawba nyani Miqyaer-or, nawr garma pandanr naeq lawr. Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawr bipyeuf lar-awr nawr janrnya mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, nawr-aq, Yahweh Rapha, Yahweh Yirle, Yahweh Tsidkenu ngamaf-euq parloq parlaer ngamaf-anr bae bosav-awr ngamaf-anr hawpir-awr nae tanteq nya-eu-aq Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Nawq-anr jan lafkhoer nawq-anr tanqshar ma. Daqmiq-or, aqnymr yaq lafkhoer ngamaf shaqzanq zanqluf-eu lafkhoer jawrkhawf laqkhaq caer nya ma Miqyaer-or, nawr baqdanae nawq-anr noeqtmq baqdanae Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq laqkhaq caerduq, nawr-aq ngamaf-euq nuisar ghofduq mae laer ngamaf jan lafkhoer nawq-anr tanqshar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Daqmiq nawq-anr guiqlanq shar ma. Arnavni mq tsawrmyanr nga laer tsawrnae par jaceuq kar-euq. kur-awr nae, uqnav zaq kur-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqler ghaq nawr mae, Miqyaer maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jaq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, baqhu zawr-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqtiq dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax, iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr maqler-awr nae, ngaeq-aer lafkhoer ngaq ha car-awr nae ya jaceuq lafkhoer, nawq-euq yawshawr saflar, nawq-euq mqtav ghaqkhaer tsawrshawr deuq yawqghaq navluf maeqshi lar-awr nae hawdav luf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, haeq Irsaqleqlav tsawrhaq nawq-anr yawshawr jeq geuf-awr nae damq-eu yawshawr shawrlar lof-aer Miqyaer-or, ngaq ha nymrsanq-aer lafkhoer car-awr nae jaceuq heu, Miqyaer-or, nawq maeqshi shawrjaev ni shawrkeuv ni bijav lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqlaf garnav